ຄຳກຳມະທີ່ຄວນຈື່ ພ້ອມປະໂຫຍກຕົວຢ່າງໃນພາສາອັງກິດ. ໂກ ໂກ ໄປ. I will go with you. I will go with you. ຂ້ອຍຈະໄປກັບເຈົ້າ. ຄຳ ຄຳ ມາ. She will come here. She will come here. ລາວຈະມາທີ່ນີ້. ຊິດ ຊິດ ນັ່ງ. Can I sit here? Can I sit here? ຂ້ອຍນັ່ງບ່ອນນີ້ໄດ້ບໍ່? Eat Eat ກິນ. They eat apple. They eat apple. ພວກເຂົາກິນໝາກແອັບເປິນ. Sleep Sleep ນອນ. We are sleeping. We are sleeping. ພວກເຮົາກຳລັງນອນ. Do Do ເຮັດ. I do homework. I do homework. ຂ້ອຍເຮັດວຽກບ້ານ. See See ເຫັນ. See you tomorrow again. See you tomorrow again. ມື້ອື່ນພົບກັນອີກ. Have Have ມີ. I don't have money. I don't have money. ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນ. Buy Buy ຊື້. I want to buy a new phone. I want to buy a new phone. ຂ້ອຍຢາກຊື້ໂທລະສັບໃໝ່. Drink Drink ດື່ມ. Drink beer. Drink beer. ດື່ມເບຍ. Understand Understand ເຂົ້າໃຈ. I don't understand. I don't understand. ຂ້ອຍບໍ່ເຂົ້າໃຈ. Know Know ຮູ້ຈັກ. We don't know. We don't know. ພວກເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກ. Tell Tell ບອກ. You tell me. You tell me. ເຈົ້າບອກຂ້ອຍ.